Salam. Selamat hari Minggu ma di kita saluhutna, tarlumobi ma di hamu, amanami, inanami, naodope parjulu sahali, rap marminggu di Huriata HKBP Denpasar di Ingananon. Tarlumobi di Hita HKBP Denpasar di Bagasa Sedarion. Kebetulan kunjungan sian pusat amang pendeta Harahap dan sida sebagai kadep marturia di HKBP saunari rap dot hita jalan nasida manon napasahaton hatan itu hata di tonga-tongata. Dungi muse asa dengan partordeng ni parminggota anon kur na perjulu kur ina na paduahon kur sian sektor sada mauliate madi tasaluhutna tapasada marohata naing mulata ma parminggota martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 525 ayat sada saat rodi ayat tolu.
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jahuba, yang go halak partigori, mangolu do binahen ni parsihohotna marhapur seaun. Alai anggo dihalak parjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pargugu nasohatu dosan, sailehon jalapatubu madihami hapor seaon nasitong, tabay mahapor seaon nami ganupari, asalam tugu, lehon madihami holong ni roha na somar pangasi, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma, lehon dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami, say oloy mapangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihon ma patin idebata, imana nienet sian patik palimahon sahat rodi patik pasapuluhon songonom madidok. Palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu, asa martua ho, jalaliling mangolu, ditano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Paunopon, unang ho mamunu, papituhon, unang ho mangalakup, pawaluhon, unang ho manakko, pasiahon, unang ho olo magkatidakon hata na sututu maralohon dongan jolma, pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ido sahatna, atong rap mangidugugo mahita sian tuhata, lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen.
Tato poti ma dosata nagodangi tujuloni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu naso hatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si panggulu hami. Hami halak pardusa na dangolon ro tujuloni habangsa habadiaumi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jut-jut huarsahi hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahinan nami naroai. Dang huaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot sian nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugunami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasamu jala uhumamu hami tuhamatean salileng nilileng nai. Alai nama purus mahami noaeng tu asini roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si pangolu hami. Dohot alani goarmu nabadiai, ali Tuhan, saya asi maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Aida ngadong ibarni, ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kanagabe pitor, binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panobusyon na marhite Kristus Jesus si, na pinajongjong ni debata bain habangsa para sian. Marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon mani debata na digijang.
Epistel di Mingguta Sadarion, Imanan Yenet sian Jakobus 2, Mamukamai sian ayat 14, sahat rodi ayat 17, Tajahama marsikat soring, di ayat 17 anon rap hitam jaha. Aha magunana ali akadong aku, molo didok halak, di ibana do hapor seaon, alai dangadong di ibana pangulaon. Terbaik do hapor seaoni paluahon ibana, gabe adong namadok sian tonga-tonga muna, lau mahamu mardame-dame, las mahamu, bosur mahamu, alai dang dileo kamu tunasida narikot di daging, aha magunana. Kapor siao nipe songonido, anggo soadong pangulaon na, naong mate do hadirion na. Ido sahatna, martua do akan tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tabigi marede sian punguan ina.
taha tidakon maha porseao tai, songon nahi na tidakon idong atas ha porseaon disadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon di si Maria, nagabe-gabe siato di porbadia andorak sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di arif hatoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana payamulak suku tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di todi porbadia jala dong sada huria na badia huria atau panela Kristen akan na badia do dihasani dosa do dihatai na madok mulak mangolu suku daging ni halak nang mate do diangoluan na sora suda. Amin. Tabigima kor sian sektor sada.
Bapak Ibu, jemaat yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami akan membacakan warta untuk kita pada hari ini, yaitu pada hari Minggu tanggal 18 Juni 2023, sesudah minggu kedua Dung Trinitatis, dengan topik setia melakukan firman Tuhan. Warta pertama, pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar berjalan seperti biasa, dan sampai saat ini anggota jemaat yang di Pospel Tabanan sejumlah 17 kakak. Yang kedua, jadwal kegiatan minggu ini boleh kita lihat di warta yang sudah dibagikan oleh Siktua sektor masing-masing. Yang pertama, kunjungan gerejawi. Pada hari ini Minggu tanggal 18 Juni 2023, gereja kita menerima kunjungan rohani dari Kor Seksi Perempuan HKBP Bumeyangrek Resort Taman Wisma Asri Distrik 19 Bekasi, sejumlah 30 orang yang dipimpin oleh Pendeta Marwat TP Simanjuntak SSI Teologi, dan sudah melakukan ibadah pada jam 7.30 tadi pagi. Marilah kita doakan semoga selama di Pulau Bali rombongan ini Tuhan beserta mereka. Yang kedua, kunjungan Kadep Marturia HKBP. Pada hari ini Minggu tanggal 18 Juni 2023, Ketua Departemen Marturia HKBP Pusat Pendeta Daniel Taruliasi Harahap MTH mengadakan kunjungan ke HKBP Denpasar dan keluarga, dan yang menyampaikan firman Tuhan di tengah-tengah minggu kita pada hari ini adalah Amang Pendeta Harahap. Yang berikut, Jemaat Orientasi HKBP Denpasar 2023, mulai hari ini Minggu tanggal 18 Juni 2023, gereja kita telah menerima jemaat orientasi, yakni keluarga Nyonya U Simangunsong, Inang L Boru Sinaga. Mereka datang dari gereja Pentakosta di Indonesia, datang dari Balige. Alamat sekarang Jalan Pesonaku 1, Pedungan. Jemaat tersebut masuk sektor 4. Mari kita doakan agar keluarga tersebut menjadi jemaat yang setia kepada Tuhan. Yang berikut, baptisan kudus reguler. Sesuai dengan program gereja tahun 2023, pada hari Minggu tanggal 25 Juni 2023 yang akan datang, gereja akan melaksanakan baptisan kudus reguler, dan korseling prabaptis dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 23 Juni 2023 jam 10 WITA bertempat di gereja. Dan bagi jemaat yang akan mengikuti baptisan ini agar mendaftarkannya melalui majelis sektor atau langsung ke sekretariat gereja. Yang kelima, kunjungan rohani kaum ama ke HKBP Mataram Lombok. Sesuai dengan program gereja kita tahun 2023, kaum ama gereja kita melakukan kunjungan rohani ke HKBP Mataram Lombok selama 3 hari, jumlah 24 orang yang dipimpin oleh Paneroy Ama, Situa RM Simorangkir dan Situa L Simbolon. Rombongan berangkat dari hari Jumat tanggal 16 Juni sampai dengan Minggu tanggal 18 Juni 2023, dan pada hari ini Minggu tanggal 18 Juni 2023 rombongan mengikuti ibadah jam 10 di HKBP Mataram. Marilah kita doakan semoga rombongan selama di Mataram dalam keadaan sehat, dan sekembalinya ke Denpasar Tuhan menyertai rombongan. Yang berikut, retreat remaja HKBP Denpasar. Remaja gereja kita akan melaksanakan retreat pada hari Jumat dan Sabtu tanggal 23 sampai dengan 18 Juni 2023 bertempat di Buyan Light Camp Bedugul, dipimpin oleh Amang Pendeta Firdaus Hutasoit STH, Dewan Koinonia dan Paneroy. Dalam acara retreat
akan diadakan kegiatan trekking dan berbagai acara lainnya. Mari kita doakan acara dapat berjalan dengan baik. Yang berikut kebaktian kebangunan rohani HKBP Denpasar. Gereja kita akan melaksanakan kebaktian kebangunan rohani remaja HKBP Denpasar pada hari Rebo tanggal 21 Juni 2023, tempat kediaman Anggi Boru Sidauruk, alamat Jalan Pulau Moyo, Perumahan Merpati nomor 9 Pedungan, masuk jam 19 WITA, dengan topik Setialah kepada Tuhan, yang dipimpin oleh Amang Pendeta Mangasi Sianturi MTH. Dihimbau kepada semua remaja HKBP yang ada di gereja kita agar datang menghadiri acara tersebut. Yang berikut penghargaan bagi anak jemaat yang berprestasi juara 1, 2, dan 3. Sesuai dengan program gereja tahun 2023 dari Dewan Diakoni Seksi Pendidikan Gereja, kita akan memberikan penghargaan bagi anak jemaat gereja kita yang berprestasi, yang memperoleh peringkat 1, 2, dan 3 dari tingkat SD, SMP, SMA, dan sederajat, agar menyampaikan fotokopi rapot atau sertifikat surat pemberitahuan dari sekolah masing-masing untuk kelengkapan administrasi, dan batas penerimaan tanda juara ditutup Minggu tanggal 2 Juni 2023 yang dapat diserahkan ke sekretariat gereja atau melalui majelis sektor masing-masing atau langsung kepada seksi pendidikan. Dihimbau kepada orang tua untuk melengkapi persyaratan tersebut. Yang berikut kebaktian rumah tangga. Kebaktian rumah tangga di gereja kita yaitu diadakan di sektor 7 pada hari Jumat tanggal 23 Juni 2023 dengan bahasa Batak, tempat kediaman keluarga Simanjuntak, Habur Pasaribu, alamat Jalan Palapa 12A, nomor 24 Sesetan. Pengkoba dan paragenda Amang Pendeta Mangasi Pesianturi MTH, Amang Sintua O Sijabat, masuk jam 19.30 WITA. Yang berikut mohon dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang dirawat di rumah. Yang pertama, Amang Simangusong Opua Simaduli. Yang kedua, Inang Nyonya M. Sianturi Boru Sihombing. Yang ketiga, Amang R. Silalahi. Yang keempat, Inang Nyonya Silalahi R. Boruarwan. Yang kelima, Amang Sintua Meritus M. Sibarani. Yang keenam adalah Inang Nyonya LS Nenggolan DS Boru Panjaitan atau Opung Ema. Dan mengenai keuangan gereja kita, boleh kita lihat di warta yang sudah dibagikan oleh situa sektor masing-masing. Warta tambahan. Pada hari Kamis tanggal 29 Juni 2023, mulai jam 9 pagi sampai selesai, gereja mengadakan kebaktian Padang bertempat di Puspem Badung. Karena itu melalui warta ini kami himbau kepada semua jemaat gereja kita supaya ikut berpartisipasi di dalam acara tersebut, dan kita akan mengadakan perjamuan kasih. Karena itu kami mohon kepada semua jemaat biar membawa makanan masing-masing dan tikar masing-masing. Dan sebagai perlengkapan untuk makan, saksang disiapkan oleh Perhalado HKBP Denpasar. Yang terakhir adalah kunjungan ulang tahun HKBP, ulang tahun jemaat. Majelis dan jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan
bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 18 Juni sampai tanggal 24 Juni 2023, firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada 2 Korintus pasal 9 ayat 8 yang berbunyi sebagai berikut, dan Allah sanggup melimpahkan segala kasih karunia kepada kamu, supaya kamu senantiasa berkecukupan di dalam segala sesuatu dan malah berkelebihan di dalam berbagai kebajikan. Sampai di situ pembacaan firman Tuhan. Demikianlah firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan Dia terang surgawi. Marilah kita doakan semua warta yang sudah kami bacakan, kiranya kita semua secara khusus kepada para halado, kiranya Tuhan memampukan untuk melakukan semua kegiatan yang ada di gereja kita. Tuhan memberkati dan salam sehat untuk kita semua. Horas. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 30 uhutma tapasahat peleata sada A dohot sada B. Yesus lewat tolakan habis tahan mengatus kami lehon matanya berbeda.
tu sihatami on mata na marni da dohot na oha na umboto dalani asa toktong maradopom bogini mardalan kami asa digom-gomi tondimi mami Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhan Yesus Kristus hatani debata tu kita saluhut na di minggu paduahon dung Trinitatis sadarion. Imana nienet sian buku 2 Musa bindu 10 sia. Mamuka mai sian ayat sada saha rodi ayat walu. Hujahahon ma di tonga-tongata. Patolu bulaton dung ruar hala Israel sian tano Misir. Di ari nasasadai saha manasida tu halongonan Sinai. Ay borka do nasida sian rapidim, gabi sahat nasida tu halongonan Sinai, laos marsaro nasida di halongonani, di sido marsaro Israel tondong ni doloki. Dunginako masih Musa tumopot debata, jadi di johon Jahoba ma tuibana sian doloki nin nama, songonon madohonon mu tu pinopar ni si Jakob, pabuaom mu tu hala Israel. Nunga di idahamu nahubaheni tu hala Misir, nahubuani hamu kira di atas ni habong na ni pidong Raja Wali, pasahat hamu tuau. Ope, molo ditangihok kamu suaraku, jala diradoti hamu padan nahubaheni. Jadi hasiakku mahamu sian nasa bangso. Ay go diau do liat portibion. Menjadi harajaon malim-malim mahamu diau. Jala bangso nabadia. Ima akka hata sidohononmu tuhala Israel. Jadi Roma si Musa. Dijoma akka situani bangsoi. Jala diatur kontu jolo nasida sude aka hata odeng aka natino nako ni Jahuba tu ibana. Jadi sahata masando bangsoi mangalusi aka didok nasida ma. Saluhut na pinabuha ni Jahuba bahenon nami ma. Jadi mula masih Musa mambuan aka hata ni bangsoi tu Jahuba ima sahatna. Hurian itu Tuhan Yesus Kristus, huingot sia tahun nasalpu dohami marminggu di HKBP dan Pasaron dang sonot dope ulina gereja tahun. Kami Pandita Daniel Tarulia si harahap, sonari kami marhoba songon kepala Departemen Marturia di kantor pusat HKBP. Nah tongon dohami mardalani di Pulau Bali na ulion. Jadi macelas roha bu kita rap beribadah rap marminggu rap manangihon hatani di bata tu kita sadarion inata Marta Bursiregar tolu dana di kami horas madi kita. Hurian itu Tuhan Yesus Kristus adong tolu
impola ni jamita tu kita. Sian barita natajahanakin. Naparjolo. Asa toktong taingot pambahenan ni debata Jakuba na balgai. Uhud mandok mauliate kita. Asa toktong taingot pambahenan ni debata Jakuba na balgai. Jala hukut mandok mauliate kita. Supaya kita selalu mengenang perbuatan-perbuatan besar Tuhan sambil mengucap syukur kepadanya. Haporseau ni bangsa Israel, ndada marujahan tu akka teori, taringot tu hadebataon. Haporseau ni hala Israel dang marujahan tu akka teori na abstrak, taringot tu hadirion ni debata, manang tu hadebataon. Alay, mardasor, marujahan tu pambahenan ni Jakuba di sejarah nasida. Tuaka ulaw ni debata, ahami, ima paluahon bangsona, sian parhatubanan di Mesir. Sada panindangion haporseaon manang kredo natumua ni hala Israel. Ima na jupakita 5 Musa 20 onom, ayat 5 sa tuwalu. Jadi, di sini do, sudah hala Israel ikon mahatin dakon. Hala aram do. Maduado do anggodamang. Natuat do ibana tu Mesir. Los gabi hala dagang di si. Dungi Roma hala Mesir. Mambayin naso uhum tu hami. Dirupa mahami. Dungi manganggugi mahami. Dungi Roma Jahuba marhite tangan nagugu. Paluhaw kami siantano Mesir. Ido kredo, ido pokok manang bona ni haporseaw ni hala Israel. Semua umat Israel harus mengaku, dahulu bapak kami seorang Aram. Dia datang ke Mesir dalam jumlah yang kecil. Kemudian orang Mesir menindas menjajah kami. Namun kemudian kami meratap berteriak dan Tuhan turun membebaskan kami dari Mesir. Amang inang, sudah haporseaon, sudah puji-pujian, sudah parsombaon ni hala Israel borhat, sian tindakan ni Jahuba, paluahon bangsona, sian parhotobanan di Mesir. Molotajaha pati na sapului, parjolo sahali dibonai marhiti-hiti sadahata, audo Jahuba di Batam, na paruarhon ho sian tano Mesir, sian bagas parhatubanan. 10 patiki, andorang so dipasahat debata, aha ora-ora, aha paretta, parjulo do dipasahat debata, audo Jahuba di Batam, na paruarhon ho sian tano Mesir, sian tano, sian bagas parhatubanan. Tradisi Israel, ganup taon, sian sundut tu sundut. Ikon patupaon nasido do pesta Paskah, manang pesta haluaon sian tano Misiri. Jala ikon manukun do dana di si ahadon. Jala ikon alusan ni natoras na do. Di tano parhatubanan Misir do najolo kita. Alay marhiti-hiti tangan nagugu. Di bowan debata kita ruar sian bagas parhatubanani. Amang inang, hala Kristen pe, kita pe, haporseaw tay pe marujahan tu tindakan manang pambahenan ni debata. Dang songon hala Junani kita, haporseaon na marujahan tu aka teori-teori na abstrak taringot tu debata. Haporseaw ni Kristen pe marujahan tu pambahenan ni debata. Na paluahok kita. Dakolan paluahon kita sian parhatubanan di Mesir. Dakolan paluahon bangsona sian parhatubanan di Babel. Ale doho do paluahok kita sian parhatubanan ni dosa dohot hamatean. Ido nata pestahon, ido nata puji, ido nata somba, debata Jahuba na paluahok kita sian parhatubanan, termasuk parhatubanan ni dosa dohot hamatean.
Amang inang, molo bangso Israel, dipelihon na sida biru-biru, lau marningot, haluaon na sida siyan hamamate, ditikiruar bangso siyan Mesir, sudedo anak siyahaan mate, kecuali anak ni bangso Israel. Allah, dipelihon na sida sada biru-biru, jala pada na imbaru mando, Jesus do biru-biru ni debata na paluahok kita na sasitong na. Hata ni debata mando, ingot hamumay, unang lupahok kamui. Ganup tokin tajaha di Bibeli, disosohon bangso Israel, asa unang dihalupahon na sida, pambahay na ni Jahuba, na paluahon na sida siyan Misiri. Jala tuhita pe, say disosohon do unang lupa. Asa toktong taingot, na dipalua di batado kita marhiti mudar ni anak na, siyan parhatubanan na jumorbu muse, ima parhatubanan ni dosai. Jala dikita halak Kristen bata, tong duadong singoton, na so jadi halupahonopton. Di sada tiki, kurang lebih 160 tahun na salpu, disuruh di batado, akan naposona, siyan luat na daw, mambuan barita nauli, asa malua kita siyan hakulomon, malua siyan kita siyan dosa, siyan hamatean. Taingok may. Ima na parjulo. Napaduahon, ahado bona impola ni jamita tu kita. Asa tutusi tutu tatangion hata ni dibatai, jalan miak kita di bagasan hata nai. Asa tutusi tutu, tatangihon hata ni dibata, jalamian hita di bagasan hata nai. Tajahan nakin, dung 3 bulan ruar hala Israel sian tano Mesir, marsaro, berkemah nasida di halongonan Sinai, tondong tu dolok Horeb, manang dolok Sinai. Jala di Jahuba masih Musa nako tu putsu ni doloki. Jala dipakulingi Jahuba mabangsona marhiti-hiti si Musai. Jala ahama alus ni bangsoi macay tabudo. Saluhut na pinabuha ni Jahuba bahenon nami do. Saluhut na pinabuha ni Jahuba bahenon nami do. Ima alus ni bangsoi. Tohodo daw. Molo tajaha anon ayat-ayat na mangihut lupa do nasida di hata nasidai. Yado di bain nasida gana-ganaan sian lobbu. Marsoban nasida tu lobbui dang tu Jahuba na paluahon nasida sian Misiri. Amang inang, di bagasan sejarah saya dipakulingi di bata Jahuba do bangsona. Marhiti-hiti akapanurirang na sinurunai. Ali jok-jok dang ditangihon bangso Israel hata ni debata marhiti-hiti panurirang nai. Pas masongon ende ni akadongata sian we sada nakin. Jok-jok do hutangihon hatam soaram marhiti-hiti akan naposona ali dakkuluy. Jok-jok do dipakulingin debata Jahuba bangso nai marhiti-hiti panurirang na. Ali dak ditangihon. Jala di puncak na, dipakulingi di bata Jahuba do bangsona kita, marhiti-hiti anak na Tuhan Yesus. Ale jok-jok, dang tatangihon. Amang inang, taingok ma, umarga rumiko do di debata Jahuba hape, panangihonon di hatana, asasian pilihan, si potongon. Ya do dipicang panurirang Samuel, Raja Saul. Naringgasan ni mana mamilehon nakapilian si potongon. Aledang ditangihon ibana hata ni Jakuba. Buido tajahay misalnya di sada Samuel 15 ayat 22. Dido panurirang Samuel tu rajai. Dumenggan do roha panangihon. Di hata ni dibata sian pelean si potongon. Jala dumenggan do marate-atehon hatai. Asa tabu-tabu sian biru tinggal. Jauh lebih baik mendengarkan firman Tuhan daripada menyampaikan kurban persembahan. Ahama kritik ni Tuhan Yesus. Nang tu si Marta. Boy tajaha di Evangelium Lukasi.
ibana mace ringgas, mangula akasilaon na. Ale lupa ibana di sadat hal, narumikot, nangumarga, ahame, manangikon hatani di bata. Didok Jesus matu ibana, lando di hasusao ko, gudakian hasusako di baiko. Ale sada do sasitong na narikot, jalanungan dipilih si Maria, tohap naulii, naso si buaton sian ibana. Ahame, manangihon, hatani di bata. Amangin ang kritik ni Tuhan itu kita hakabibi. Gudakian taula, di bagasan hak Kristenota. Ale si pata lupa do kita, hata kita do kupake. Lupa do kita dinarumikoti, ahame, manangihon, hatani di bata. Si pata sudi do taula, namar hiti-hiti namar huriai. Sudi taula, tapatupa pesta parheheon, tapatupa pesta pembangunan, tapatupa seminar on, tapatupa seminar am. Alay sada lupa kita, manangihon, hatani di bata. Mabiyaraw manukun, mamben survey, marturuma, isedo, nong tama, manjaha bibil, siyak kita na marpungo di son. Biar rohaku, dangadong 25%. Tapaturu sa otik nari. Ise masyak kita na pungo di son, nong tama manjaha pada naim baru, sato nga siyan bibili. Biar rohaku, tong dangadong 40%. Molo tapaturun, muse. Ise masyak kita na hadir di son, nong tama manjaha sada evangelium. Arong 4 evangelium di Bibeli, Matius, Markus, Lukas, Yohanes, ise manong tama manjaha sada, siyan Bibeli, siyan evangeliumi. Biar rohaku, olan 50%. Buah madohonop tatatangion hatani di bata, habeso heata jaha. Biar mabarani kita mandok si huton ng Jesus dohami, alidak kita jaha hatana. Mula di doa manginang tangion mahatani di bata, sarupa may do lapatan na nuaing dohot jaha ma. Najolo dang adong buku, terbatas do buku, terbatas do panuraton alani di do tangihon. Ang gosonari lapatan na jaha ma. Alay, di bagasan praktek, mace jarang do kita manjaha hatani Tuhani. Hape sa sitong na di handphone tayo na say tatiop ganup ari, buhay do dapo kita hatani Tuhani. Dapola tabuan be buku Bibil na balga songonon. Di handphone tayo na say mano tinggal handphone tayo di Jabu, manang sa dia 3 kilometer, mula do kita tu Jabu membuat handphone ni. Ala ni rekod na. Adong do hatani di bata di handphone ni, mace murado. Alay, ise mamanjahan. Amang inang di do Tuhani asa tutu si tutu tatangion hatani Tuhani, jalamiak kita di bagasan hatana. Ale ulo do kita songon bangso Israeli, hatop kita mga lusi, sa luhut hatani Tuhani tangihonon nami do. Ulo nin nakita, pas masongon molomar lau perpisah kita, tangyak ko kami dada, ulo, ape sosao itangyakon. Jahatan ni Tuhan ida, ulo, alidak kaya di jaha. Amang inang, molohudo Tuhamu, jaha Bibeli mulai sian buku Musa, biar rohaku 2 halaman dope di jaha kamu ngamondok-kondok. Dang sao. Alani hupa bali, majaha mamulai sian pudi, sian padan ne baru. Alamolon nido di jaha sian buku sada Musa dari buku Kejadian, baru 2 halaman ngasaibe. Alanita geser ma, tarobah ma, dijaha ma mulai sian pada ne baru. Ikomar janji do sudi kita. Evangelium Matius, ikon tamat. Evangelium Markus 16 bindu doi, ikon tamat. Evangelium Lukas 24 bindu, ikon tamat. Evangelium Yohanes 21 bindu, tamat. 2 jam doi, dang sampai 2 jam. Jalabui do tajahai. Di handphone tay. Asa buah,
asa betutu si tutu. Asa tutu si tutu, betul-betul kita dengarkan, kita baca, dan kita hidup di dalam firman Tuhan itu. Asunang songon bangsa Israel kita mando hatop, olo, utangnya kami pehatan itu kani. Alay, nang sitong. Napatuluhon. Molo tajaha epistel nakin sian Jakobus 2 ayat 10-17. Asa taparangehon jalatahang ngoluhon hapor siautai di bagasan ngolutta siap hari. Supaya kita hayati, kita hidupi iman kita itu dalam kehidupan sehari-hari. Hampir sudido kita napungu di son nga makatindakon hapor siaon. Molo di berek kamu amanginanganon tujabu mulak kamu. Adong do 2 kalimat ditoru ni surat hapor siautai. Surat maluat tai, adong do 2 kalimat ditoru, jala sudi. Na malua di HKBP, adong do kalimati. Ahama, tersurat di si. Parjolo sali hata si paingot di si. Baru adong dungi adong masada ayat na. Adong kalimat ditoru nai. Ahame. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluammo. Ganuk malua kita dung dijahahon pandita hata si paingot tai tordido do parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Dungi dido mamusi muse say burju maho rasi rasa mate dungi jalo ommu matupal hanguluani. Amanginang ay di patudos Jesus do halak naman nangihon hata ni dibata aledang mangulahot sa songon halak naoto na pajongjong jabu naso marpondasi manang digijang nirikit. Imajamita dulu alani macemura marupa nguluna. Ro persoalan, ro tantangan, ro sitaonon tor marupa hapor siaon na aladang marpondasi hapor siaot nai. Di Matius 7 ayat 20 didok Jesus sian parbuena do tandaon hau na dinggani. Sian pangulaon na, sian ngoluna siapari do tandaon hapor seon ni sadahala toho manang dang ibana porsea tutuhan Jesus. Sada mara na balga di hak Kristenota mang inang. Sada mara na balga di hak Kristenota ima. Molo sadar so sadar kita. Tasirang hapor seoni asasian pangulaon. Kita pisahkan iman dari kehidupan. Tasirang ngolu partodion asasian ngolu pardagingon. Tasirang ari minggu asasian ari holang. Satu bahaya yang paling besar bagi gereja kita, bagi kekristenan kita, ketika kita memisahkan iman dari perbuatan. Memisahkan hidup rohani dari hidup jasmani. Memisahkan hari Minggu dari hari-hari biasa. Ikon sadalan do rohata do ko pikirata. Ikon sadalan do pamangata do ko pangulaota. Naso jadi puli-puli, marasing, manang maralo. Dakolan rohatay na ikon Kristen, ale pamangata pa ikon Kristen. Sahalinari ko do hatahita do hupake amanginang dakolan rohata ikon karisten pamangatay pe ikon karisten do pikiratay pe ikon karisten do pangulatay pe ikon karisten do dang boy holan roha Kristen ale pamangan pangulaon dang sihut ton Jesus halak bata on unang polata pabuah-buah tu halak nasing anggo di pesta adat. Anggo di pesta adat, kita halak batak na paling sopan makatay. Berek kamu kapakatay yon di pesta adati. Songoni malambo na, songoni maserep ni rohana. Songoni mapatun na. Aledung sae, dangbe. Buasa berbeda, pakatayot tatiki di pesta adat, doho di ulaw ni siap hari. Hampir rak batak dohita, turus dohita batak, turus dohita Kristen. Biar rohaku, songoni do kita. Nang diparuga moon. Marasing do kita hari Minggu, asasian hari Senin, saat hari Sabtu.
Godang do halak Kristen na mambain salah tafsir, tuhatani Tuhan Yesus naman do. Ikon marbisu do hamu songon ulo, jala lidang songon darapati. Alani godang do halak KBP, halak Kristen, anggo hari Minggu songon darapati doi. Ali anggo hari Senin, Sabtu, hari Sabtu, songon turut cok kamu mah. Ahado nani dok ni Yesus. Mulai hari Senin, Sabtu, hari Minggu, di gereja, manang di onan, di kantor, manang di jabu, manang di dalam. Ikon bisu, jala ikon lidang dorohata. Anggo darapati do ulo nai talupahom me. Di sada tiki, di sada event, mulai siang Senin, Sabtu hari Minggu, manang di dia pe kita maringana. Ikon lidang dorohata, ias rohata, uhud marbisu kita. Puasa. Moloholan songon darapati do kita, marias ni roha, aledang marbisu, gabi di pautoto jol mama kita. Ale moloholan bisu do nadong di kita, nadong ias ni roha, balik sa hita ma pautoto honjol ma. Dang lomo rohani Yesus di si. Dang lomo rohani Yesus di pautoto kita. Jala dang lomo rohana, molo balik kita na pautoto hon hala. Ala niya manginang. Di do epistel tanakin, danga dong guna ni haporsiaon molo somardongan pangulaon. Lapatan na sian bagasan roha, pikiran, satabi pamangan, pangulaon. Tutu si tutu mahita, gabi si huton ni Yesus. Alanido, ikon diula-ula kondo, ikon di pasomal-somal do, ikon terus do diguruhon. Biado, gabi si sean ni Kristusi. Dang say holan sahali, 2 hali. Ikon terus do di pasomal-somal, ikon terus do diula-ulakon, biado sa sitong na kita mangulu, marparange, songon, si seam ni Kristusi. Ido Jesus, di jamita dulu, Matius 5 ayat 14, dang tarbahen say sopatar, dang tarbahen so say patar hutan na di atas dulu ki. Alani ikon songonima tadina haburjuon muna, pangulaon muna, ngolu muna. Asa diberek kala, dungi pasangapon nama debata amamuna na di Banua Gidjangi. Amin. Ali di bata, isoddo kami ruas ning huriam. Kami na maringanan di Denpasaron. Manak kami na rosian desa Nawalu. Natongon mardalani, manang alani tugas. Ro 2 taon. Jala marminggu kami di son. Di papunguhodo kami, diari na pinarbadiam mutuhan sa darion. Asa marsaur kami dohoto. Alani jalo masudi puji-pujian na huendeho kami. Jalo masudi tangiang pangiduan pita ng sihol ni rohanami. Jalo matuhan panopotion ni dosa nami. Dohot pangiduan nami asa disesaho dosa dohot hakurangan nami. Jalo mapanindangion ni haporsyon nami. Jalo mapilian parbue ni haporsyaon parbue ni ngulu nami. Jala suaton matuhan hatami tu bagasan rohanami. Jala pasu-pasu kami. Disungguli hodo kami Tuhan marhiti-hiti jamita sa darion asa toktong huingot tami aka pambahenan mo na balgay. Aka ulaw mo mambuan bangsom na jolo ruar siyan parhatubanan misir. Asa toktong huingot tami Tuhan pambahenan mo na balgay nang dingulo nami songon huriam. Asa toktong unang hulu pahok kami Tuhan kayado disuruho na posom siyan akat luat na daw. Lao rotu hutan nami. Mambuan barita nuli
Asa malua kami sian hatinggalan, sian hakulomon, sian hapuguson. Suaton may parningotani Tuhan di bagasan roha nami. Jalagoki roha nami, markiti-kiti roha mauliate. Disungguli hodo kami Tuhan markiti-kiti jamita sadarion, asa tutusi tutu Tuhan hutang ihok kami khatam nabadiai, hujaka kami Tuhan buku nabadiai. Asa ubay kami Tuhan panjahaon di khatam nabadiai, gabi ulaw nami siapari. Hasomalan nami, parange nami. Asa mangolu kami Tuhan tutu di bagasan hatam. Jala gabi sia-sianmu kami, gabi bangsom kami. Disungguli hodo kami Tuhan markiti-kiti jamita sadarion. Asa huhangolu hok kami, huparange hok kami Tuhan haporseon nami i. Babua si sian ni Kristus kami, sian nasa roha. Alide bata manami, pasu-pasu mahuriam. Pasu-pasu secara khusus HKBP dan pasaron na niluhon ni naposom, ama nami pandita mangasi siat turi. Dok sudi parhala doni huriam di son. Pasu-pasu ruas na. Pasu-pasu kami Tuhan, akar ruas na rosian desa nawalu. Marpungu di bagas joromon di den pasaron. Alani ulaon. Dohon alani liburan. Alani kunjungan nami. Mauliate ma Tuhan. Taruli kami di hatam na badiai. Taruli kami di pasu-pasum na balgai. Gudang na Tuhan si Pangidon nami Tuho. Ale saluhut na kapangiduan. Akasiho. Akarencana. Akacita-cita di bagasan roha nami. Hupasahat tami may Tuho. Jalo matangyang ni Huriam. Holan mga sahon, goar ni Jesus Kristus, Tuhan nong mate humopkop kami, jala mula mangulu, mangondihok kami. Amen. Tapasahat mapiliata, huhut mared de mahita.
sangapa di debata naseani hatana ibangaluona atahan oluan doluan di boam jamian nalamo legeon nuruan dileon turonai itaon dijamitai adidokon nirohita maubahon rohan. Tendehon ma ayat 5. Tatangyakon ma piliata. Ali debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo harorowan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasya kami pilianon. Patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda kami gudang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami mando mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi tondiro di pamataku. Osadohot gogoki rodi saluhut artaku upasahat itu ho naso umcato kudo. Ali amanami na di Banua Ginjang. Say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saud ma lomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang.
Lekon matu kami sadarion hangoluan siap hari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian amat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabukina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabukina tuho, jala di pasaor hon ma damena tutondim. Amin. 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 Nunga simpul be parminggota. Selamat hari Minggu mahu pasatami tu saluhut ruas dok parhalado ni kuriao dok sude kita meladong naro sian kuriana asing. Sehat-sehat magita. Horas. Shalom. Lamar
Shalom, salam sehat, salam sejahtera bagi kita semuanya. Saya pimpinan Jemaat HKBP Denpasar dan juga sekaligus pendeta HKBP Resort Bali mengucapkan kepada saudara selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Saudara-saudara, sesuai dengan program gereja kita HKBP Denpasar 2023 akan diadakan yakni kebaktian padang atau retreat keluarga. Saudara-saudara, kita bangun kebersamaan. Kita bergumul bersama dengan doa. Kita membagi sukacita bersama. Untuk itu kami menghimbau kepada semua jemaat HKBP Denpasar dari sektor 1 sampai dengan sektor 11 dan juga pos pertabanan dan juga bagi anak-anak mahasiswa yang berdomisili di Bali dan datang di Denpasar, HKBP Denpasar selalu beribadah, dan juga jemaat simpatisan, mari ikut bersama-sama menikmati sukacita besar, menikmati berkat-berkat Tuhan, dan bergumul bersama di retreat HKBP Denpasar yang akan diadakan pada hari Kamis 29 Juni 2023 bertempat di Puspem Badung mulai jam 9 pagi sampai dengan selesai. Dalam acara tersebut akan diadakan perjamuan kasih. Mari kita bawa makanan dari rumah dan dari parlero nanti akan ditambahkan lauk pauknya saudara-saudara untuk menambah sukacita kita. Ada juga kegiatan dari sekolah minggu, ada juga kegiatan remaja, Naposo Bulung, Ama Ina dan lansia, dan kita bergembira ria, bersuka cita untuk menikmati kebersamaan kita. Saudara-saudara, kegiatan itu diambil dengan tema kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar. Filipi 2 ayat 12. Sekali lagi kami menghimbau, ingat, kebaktian padang atau retreat keluarga HKBP Denpasar Resort Bali yang akan diadakan hari Kamis 29 Juni 2023 bertempat di Puspem Badung dimulai jam 9 pagi sampai selesai. Selamat bertemu di sana. Tuhan memberkati. Horas, horas, horas. Shalom, salam sehat, salam sejahtera bagi kita semuanya. Saya pimpinan Jemaat HKBP Denpasar dan juga sekaligus pendeta HKBP Resort Bali mengucapkan kepada saudara selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Saudara-saudara, sesuai dengan program gereja kita HKBP Denpasar 2023 akan diadakan yakni kebaktian padang atau retreat keluarga. Saudara-saudara, kita bangun kebersamaan. Kita bergumul bersama dengan doa. Kita membagi sukacita bersama. Untuk itu kami menghimbau kepada semua jemaat HKBP Denpasar dari sektor 1 sampai dengan sektor 11 dan juga pos pertabanan dan juga bagi anak-anak mahasiswa yang berdomisili di Bali dan datang di Denpasar, HKBP Denpasar selalu beribadah, dan juga jemaat simpatisan, mari ikut bersama-sama menikmati sukacita besar, menikmati berkat-berkat Tuhan, dan bergumul bersama di retreat HKBP Denpasar yang akan diadakan pada hari Kamis 29 Juni 2023
bertempat di Puspem Badung mulai jam 9 pagi sampai dengan selesai. Dalam acara tersebut akan diadakan perjamuan kasih. Mari kita bawa makanan dari rumah, dan dari paralelo nanti akan ditambahkan lauk pauknya saudara-saudara untuk menambah sukacita kita. Ada juga kegiatan dari sekolah minggu, ada juga kegiatan remaja, Naposo Bulung, Ama Ina, dan lansia. Dan kita bergembira ria, bersukacita untuk menikmati kebersamaan kita. Saudara-saudara, kegiatan itu diambil dengan tema kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar. Filipi 2 ayat 12. Sekali lagi kami menghimbau, ingat, kebaktian Padang atau retreat keluarga HKBP Denpasar Resort Bali yang akan diadakan hari Kamis 29 Juni 2023 bertempat di Puspem Badung. Dimulai jam 9 pagi sampai selesai. Selamat bertemu di sana. Tuhan memberkati. Horas, horas, horas.